Leichal Radio Live Channel gi listener khudingmakpu taram nokjari mayamgidamakta anouba wari amamuk puduna lakjari ngasigi wari asigi mamingna Ningthou Harishchandra adudi mayam puna wari asi amu taminarasi. Nongma Harishchandra Ningthouna umangda sadhanba chatpada nupi amana aibu kanbiyo haiduna laurakpagi makhol ama tarammi. Ningthou Harishchandra na khonglai thuna chinsilubada Biswamitra kauba aphawba lainingba muni adu mamit mana ushinduna lai kanna ningduna leirami. Ningthou Harishchandra na magi lainingba thugaire haiduna yamna kanba sab ama taurage haiduna sauna laurai. He Ningthou Harishchandra, nangna maram oiduna matam kaya changna aina taurakliba dhyan asi thugaire. Maram asina nangbu ut oina tumba ngamba sab ama aina tauragani. Ningthou Harishchandra yamna pakhatna magi maral adu ngakpinaba hanjin hanjin haijarabasu muni Biswamitra na ngakpiba ngamloi haiduna hairammi. Mamaida lambi leiraktrabada Ningthouna shumna hairai. He muni athoiba ngasigidi nanaibu ngakpiro aigi ifamdagi apamba ama hekta haibiyu ai madu soidana katchage. Wadu tabada muni Biswamitra na shumna hairai. Phare Ningthou, ngasidi nang yumda hanjakro, adubu, ay nongma nangi nafamda laktuna, ay na apambadu soidana nafamdagi nirakini. Ashum tawduna numitu Ningthou Harishchandra mayum sana konungda hankirami. Matam khara haukre nongmagi numita muni Biswamitra na praprap lakladuna Ningthou Harishchandra ga unarami aduga ashumna hairai. He Ningthou, nanga aiga saknakiba wasaki matung inna ai ngasidi nafamda aigi apamba do niba lakle. Nangi sana konung asi ngasi haiba numit asidagi aigi ifamda sinaro. Muni Biswamitra gi wafamdo tabada Ningthou Harishchandra mathwai yamna nungairamde. Adubu magi wasakti ngakani haiduna magi maharani amadi apikpa machanupa adu puraduna konungdu thaduraklami. Ningthouna thajadaba mawongda laurakliba phirep adu ubada leibak miyam kaptuna Ningthoubu chatkiganu haiduna khamjarami. Adubu wasak chetpa Ningthou Harishchandra na magi wasak ngakani haiduna sana konung thadoklaga chatkirami. Ashumna Ningthou Harishchandra na magi macha apikpaduga maharaniga puraduna asukpa umang amada leirunaba laklami. Lambida sum chatlingaida ikhang khangaudana muni Biswamitra na kauraktuna ashumna hairammi. He Ningthou, nangna aigi ifamda nahaki sana konung adu sinaba matamda dakina amata haplamdre. Kadai, haujimak aigi dakina piyu. Ningthou ama oirabadi nasagi wasang ngau. Ashumna muni Biswamitra na magi dakina piyu hairaklabada Ningthou adu tawfam khangkhide. Magi hek leizaba lanthum pumba sana konunga loinana muni Biswamitra da pithoklamlabani. Adubu wasak chetpa Ningthou oibana muni da ashumna hairai. He munibar, haujiki oinadi dakina hapnaba sel amata leitre. Matam khajikta ngaibiyu, aingonda tha amagi matam pibiyu. Ai nahaki dakina soidana hapchage. Ashumna muni duga yanaraba matung Ningthou Harishchandra na dakina pinabagi tha amagi matam laurammi. Nongma haukiduna tha phajilaklammi. Adubu Ningthou Harishchandra di thabak sufam nompham phangdraduna sel amata tanba ngamlamde. Machanupa apikpadunasu paba aikoi asumna umang asida kayam kuina koichat chatlaga leikhiduino. Aikoi sana konungda hallasi haiduna hanjin ningai tawba horaklami. Asum chatpana mamaida Varanasi khungang yoraklami. Maphamduda leiba achauba mandir amada changsinduna mahakpu thabak piyu haina Ningthou Harishchandra na haijarami. He mahasoi, aikoi gidi laisangni. Miyamna kalakpa chana thaknaba sing charaga aikoi hingbani. Mapham sidadi thabak suningai leiti. Nahakna pamlagana Mafam sida oknaba chana thaknaba puja ko haina laisang adugi pujari na Ningthou Harishchandra da hairaklammi. Nongmagi numita Ningthou Harishchandra na
Laisang adugi chana thaknaba potlam lawba chatlingaida lambida Muni Biswamitra amuk thengnarami. He Ningthou, nahangna aingonda tharamba matam tha amadi ngasi na loire. Kadai aigi dakhinado piro. He Muni, ngashigi numit phawbadi loidridana matam khasi ngaibiko. Ngasigi numit sida thenglabasu thengna aina nahaki dakhina soidana pijagani. Asomdana kamdauri apikpa machaduna yamna wana mapa Ningthouna chanaba lawba chatkibadu ngaijarami. Ningthou Harishchandrana perprap lagtuna machada chanaba chaktu pirammi. Aduga magi nupi Maharanida ashumna hairai. Ai Muni Biswamitragi dakhina piba ngamloidori. Ai isase yolage. Masinatana atopa lambi amata leitre. Yamna thajadana Thamoi sokna Ningthou Harishchandrana hairakliba wahaiduda Maharani mathwai yamna nungaijaramde. Oh, aduk nungaina imai chana konungda leijarambado ngasidi manglan oikraba. Asi haiduna Maharani ningamdana kablaklammi. Ashumna Ningthou Harishchandrana kaithelda laktuna masamak yonjare. Aibo amukta laibiyu haina koilaw lawrammi. Magi wahaidu tabada kaithel karakliba misingduna noknabirami. Yengunese, masida nupa ama mahak masasi yonjari haidana koilaw lawrine. Mayang haira ikangkangi, masasu isonso ure. Yamna kuina chada thaktana laiba mi soidana oiramgani. Mabu kanana laibiduino haiba. Ashumna kaithel karakpa mioi singduna karim kathainaduna laknaramba singdu Ningthou Harishchandrana maru luktuna tumin khanglammi. Mamaida nupa amana manakta tamna changlaklaga ashumna hairai. Yengoi nupa, nang nasabu yonjage hairadi kanamtana laibiraroi. Nangdi nayang siyamna kangi nasadusu isonsona ure. Madugi saruk nangi nupi ase oina yonge hayo. Madi kanaguma senjaw paiba magi manay nubi oina leirasu yaidana. Nupadugi wado tabada Ningthou Harishchandra mathwai sokna nungairamde. Kari, aigi nupibu aina yongadawriba. Madu oithuktabani. Nupa amana Ningthou Harishchandrada hairamba wadu taraduna Maharanidu Ningthou Harishchandrada asumna hairammi. Nupa ashina hairamlibasi chummi. Nangna yonge hairabadi aibu oina yolo. Aidi nange seba mapung phana tawramlabani. Pikliba ichase nafamda sinaramlage. Ningthou ama oirabadi wasak kawganu. Ashumna magi nupina hairaklabada Ningthou Harishchandrana mahaki nupibu yolage haiduna khalammi. Magi nupibu miyang mamangda thamlaga Ningthou Harishchandrana ashumna lawrai. Aigi nupi asi yonjari, aigi nupi yonjari. Kaithel chalamba miyamduna ashumna lawnarai. He nupa, nangbu karamba mino? Nasagi nupibu miyam mamangda yonjari haidana koilaw lawriba nangbu sel kayam chinba mino? Ashumna kaithelda tilliba miyamduna Ningthou Harishchandrabu karimnaduna laknabirami. Ngaihak leiraga Brahman nupa ama thoraklaga ashumna hairai. He nupa, nangi nupi ase ay leirage. Aigi nupigi manay nubi oihalage. Ashumna Brahmin nupaduna hairaklabada Ningthou Harishchandrana magi nupibu yontoklammi aduga seldu aigi ikhutnadi lawroi. Nang aigi phizida punsilamo haiduna Brahmin nupaduda hairammi. Mama pukhrabada apikpa macha nupaduna aigi ima pukhinu aigi ima pukhiba yaroi haiduna kaptuna tanarammi. Pumnamaktu urubada Ningthou Harishchandra Thamoi kairammi. Maharanina, imagi ibungo nang napaga leihoro. Imadi migi oikrabane ay chalage. Asi haiduna mama macha punna kapminay. Mama macha na kappadu ubada Brahmin nupaduna nungairakraduna. Phare, nangi nacha nupa sishu ay leirage. Muni Biswamitragi dakhina pibagi sel mathau tabana Ningthou Harishchandrasu upai leitraduna yarammi. Ashumna Brahmin nupaduna Ningthou Harishchandragi nupi Maharaniga apikpa machaduga puraga chatkirami.
Upai leitraba Ningthou Harishchandrana mama macha pukhibadu mitluda pirang sintharaduna yenghaurammi. Talaktuda Muni Biswamitra laklammi aduga magi dakhinadu piro haina hairaklammi. Ningthou Harishchandrana senphamdu Munida pirammi adubu Muni aduna sanagi senyek chani yankhai amaga watli haina hairaklammi. Yengo Munibar nafamda aina sinajariba sensing asinataba aigi ifamda amata leitri. Masina dakhinagi senphamdu oibiro. Adabu Muni Biswamitrana yaramde magi awatpa senphamdu ngasigi numita pigadabani haina kanna taksilaklammi. Upai leitraba Ningthou Harishchandrana kaithelda amu halaktuna ai isa yonjari aibu laibiyo haina amukashu laurammi. Magi wado tabada ngasai uhawba mi kharana amuka laknabirammi. He nupa, nangbo angawba miro, ha? Natu na cha yulakpado pendradana nasasu mu yungi hairi. Nang layba midudi dasa soydana tani he. Ashumna Karim kathaina ba kholaw mayamna Ningthou Harishchandrada lauksinbirammi. Ngaihak leiraga kuchu muba mujaw chawba nupa ama thuraktu hairai. He nupa, ai nangbu leirage. Nupa adugi saktam makhuta pairiba mithin jaidu ubada mi asiba potloiba chandela haibaduni haina Ningthou Harishchandrana khanglammi. Oh, ai sibu kayagi matik tolaba haibadu oiriko. Miyamna hangoinaraba chandela amana phauba aibu leigi haire. Ai ase punchi chupa magi minai oina leidorabako. Ashumna mathwai nungaita Ningthou Harishchandrana masabu mi poloiba nupa chandela duda yontoklammi. Yengu nupa, aikhoigi thabakti mi asiba potloibani. Potloiba lakpa khudingi asibagi firol cheng amadi paisa lawgadabani. Mi asiba amamamdagi phanglakpa sakthonggi saruk 10 thokpagi taruk amana Ningthougi, ahum amana aigi, aduga lemhawbaduna nangi oijau. Numit adudagi hauna Ningthou Harishchandra mi asiba potloiraduna mapunshi lenba hokhirammi. Asaba mairi lakta matam sangna leirakpana masado mayang kangtrik kangsilammi. Mairi lakta mahangna yonthokpikhraba apikpa macha amadi magi nupibu mamita sangsang hehek urammi. Karigumba kandasu manglanda machanupa Rajkumarga onthoina harauna sanabadu hehek urammi. Ashomdana kamdauri Brahmin nupaduna pikliba Rajkumardubu minai ni haiduna thina phubirammi. Nongmagi numita angang aduna ingkholda sanaba chatpada mahu panba linna chiktuna angang adu sirammi. Macha sanaba chakhibadagi halakmandrabada Maharanina machabu thirakpada asiba hakchang oina phanglammi. Macha nupagi thawai yaudraba hakchang adubu jejet koladuna Maharanidu o khongna kaplammi. Thawai yaudraba pikliba machabu potloirage haiduna Brahmin nupa aduda senga cheng amadi firol kharaga pibinaba haijarammi. Adubu tabibagi mahut nupa aduna Maharaniduda thina chairammi. Upai leitrabada Maharani adu mathwai yaudraba machabu koladuna Ningthou Harishchandrana mi potloiriba mafam aduda puraklammi. He nupi, nang sel firol amadi cheng puraklabra. Aidi lairabini, nahangna pamliba potsaksing adu aigi ifamda amata leite. Amamba mushi chakliba mairigi mangalna apikpa machagi maithongda yaibadu Ningthou Harishchandrana urammi. Ngaiko, angang asi ai khangbagum tawi. Asi hairatuna machanupagi masaktu Harishchandrana yenglammi. Asiba angang adu machanupa oiramlabada Ningthou Harishchandra masapumba swai lawi. Nate, masi oiba yaroi. Ashi haiduna kanna lauraklammi. Ningthou Harishchandrana laurakpa khonjeldu tabada Maharani adu yamna chingnana. Nang kanano? Nangi khonjel ase aigi nupagi khonjelga manai. Maharani na Ningthou Harishchandragi manakta changsinduna yengi.
Magi nupagi sakphamdu ubada Maharanidu hikna thamoi sokna kaplammi. Oh, matam amada maningtamna pura dalan marakta Ningthau oina palamba nangse ngasidi khwaidagi hantaba thaki thabak ase tawrabako. Yengo, namangda layriba angang ase kanasu nate nangi nachanupa Rajkumar dune. Magi nupina tingthana oina kappadu tabada Ningthau Harishchandra khangba ngambagi pangal loikre. Asiba machabu chejet koladuna Ningthaudu kaple. Ngaihak kapluraga Ningthau Harishchandra na hairai. Aidi Chandelagi minai oikre. Mi poloi balak pa khudingi sel phi amadi cheng lawdaba yade. Nangsu hairiba potlamsing ase ngamnaba thorang taw. Kari wanu nangna ngangibadubo napuktoki nachasibagi poloibada sen lawgani hairiba nangbu karamba mapano. Aidi upai leite. Nangna aigi awamal pidrabadi ay angang ase poloiba ngamoy. Pare, adudi nangna madu yawkrabanina aigi isada seleba phi ase segairaga lawhoro. Asi hairaduna Maharanina masada setliba sari adu segairaga Ningthau Harishchandra da pinaba hotnarami. Khanghaudana khonjel amana lauraklami. Harishchandra, yare toklo, nangi changyeng loire. Khonjel do tabada Ningthau Harishchandra ingangai. Kari changyeng. Khonjel do kanana hairakpano khangdringaida khanghaudana ahangba atiyadagi layam laklibadu Ningthau Harishchandra na urami. Layam singdubu luchingduna lakliba Indra kauba laina asumna hairai. Harishchandra, aikhoi mayamna nafamda nangi achumbagi damak akhang kanba adu yenge haiduna changyeng tawrambani. Indragi wadu tabada Ningthau Harishchandra ingangakna. He Prabhu, changyeng adugi damak aigi pikliba karisu khangjadraba ichagi thawai lawriba karigino. Ningthau Harishchandra gi wangangdu tabada Indra kauba laina pikliba machanupabu hingathalle. Khudakta muni Biswamitra lakle. He Ningthau, layam singi luchingba oiriba Indra kauba laina haibadagi aisu changyeng asi lawbada yawkhibani. Nang aibu waraugano. Haujikti nang na changyeng asida mai paklabani. Nangi hanagi sana konung adusu naphamda muksinaragani. Nangdi changna sargar karabani. Ashi haiduna muni Biswamitra na Ningthau Harishchandra bu thagat pirami. Adubu aidi Chandelada isase yonthokrabani. Magi yathang yawdana ai chatpa ngamoy. He Ningthau, nangbu layraga mafam asida purakhiba asiba potloiba Chandeladu kanasu nate Yomrajni. Mahaksu changyeng asi sinbada yawribani. Mahaknasu nangi asumbagi damak akhang kanbagi changyeng asida pelabani. Magidi karisu khalluranu. Ashum tawduna layamgi luchingba Indrana Ningthau Harishchandra bu bor chawna piraduna nangi praja singa nungayai fana paluro haiduna mahaki mangluraba sana konungda amuk pubiraduna nungayai fana palhanki. Matang asida ngasigi wari asi loisinjare. Wari fajane iba ngamba aikogi Leichal Radio Live channel da wari hapningba writer sing leiragasu Sonam Chanu haina Facebook page ama leibani maduda adumak pau phangjanbirao.